tuma ni jonga yara majigi Allahu ta'ala yi Allahu ta'ala be to fara bunyaka kidin sallallahu alaihi wasallam atuma ka desayra Allahu ta'ala la kanyina ma yabela nabe do bongono abayere karfa Allahu ta'ala la ka desayra Allahu ta'ala la ka Allahu ta'ala dali ala sokoro do noyama nabe do bunike abaka desayra Allahu ta'ala la ka demenyini alafe ala do bunin noya ama abaka ko bismillah nabe jini abaka desayra alala ka demenyini alafe ka fo ala jini noya ama kama so lan bala ka fo jini na la noya na la ma noya mo mi ma dese ka noya ima nabe la sufe abe demenyini Allahu ta'ala fe aba jigisem Allahu ta'ala ka abe azkaru ke ka Allahu ta'ala dalini uluyi Allahu ta'ala ya korosi ani Allahu ta'ala ya ladara o sefe aba tere flajan ka kulu Allahu kara akono qul a'udhu bi rabbil falaq ko kara akono qul a'udhu bi rabbin nas ko kara akono ka josi ayerema ko tani segin se fo shiyan saba ko bebe kala ka demin Allahu ta'ala fe kire karfa Allahu ta'ala la nabe ba sibona abe demin ala fe kayre karfa Allahu ta'ala la nabe fe ka dunya la tiga ko do ka bi si kharake ka demin Allahu ta'ala fe kayre karfa Allahu ta'ala la kide sallallahu alaihi wasallam akanyina me beto siginde oleka wole jonya ke jogo nyumai ki kosin Allahu ta'ala me ka ko bela sekili yenya nyama ya Allahu ta'ala dalina fo setiye ikarana jogo jogo yi jigi sema ala ka ina fo karantila lonin tila nan fulo kele bolo jogo jogo yedde no ina ala fe ina fo bolla kolo ina fo setiye wole jonya yi ودينا ني ولا إسلام يا ديني كيدن صلى الله عليه وسلم أكان كرا أوللا جون كلن كلن بيبسي كي نياسي على ما نياجو ماما كي مريا لا على وتعالى كان ني همنا كو كي سرو إمريا تلا فوي كان فو على وتعالى على وتعالى بو أن كرنا أولا كرنا بيل بيل نكونو سورة لا سورة من كراي أن كلن كلن بما ديا ويسيلولا ني وي سورة الفاتحة وسورة نكونو إياك نعبد وإياك نستعين أنت فنسي بتوفيل على كده أم فنتي دمين فويل على وتعالى كده صحابه كل فمي رضي الله تعالى عنهم وكسر نكون نوفيل كوسرو هو نياسي على وتعالى ما ولوم ما كنت ندك فوقو كي نياسي مودو ما كنتي كره لبولو ما كوي دو كوي أو كهامين كولا كده صلى الله عليه وسلم عليه تنسيني دك فوق ni hamna ko ka sahaba min soro wena alebe do ko ya mai sigo kama soro na tunge sigo kama na tun fatura lo mina sahaba tun talo ga ala wala nyamima hamna ko shiyama ka sahaba soro chidin tani ko fa sallallahu alaihi wasallam nga o ka chidin ka darso famu o ko nyasi ala ta'ala ma o mo nyasi chidin ma sallallahu alaihi wasallam fokata se sanyi ko baliyama chidin fatu mi gala sallallahu alaihi wasallam sanyi ko baliya ko soro Omar ka watila kiden tube alla dali minke atube seli suyam ge ka alla dali sahaba ko nyoke kaso Omar radiyallahu ta'ala ako kiden beno chema no ye abbasiye akinyasi alama ako ala antube do nyina kiden le fe ni wati nina okore mi ani kiden tube fara nyonga kani seli ni ke nambana kiden me do ke amala mina nga amina do nyini ni roto do nyini abbasi fe radiyallahu ta'ala ale do ke okoro me ni sanyigo selikela sanyigo goliya selikela limamu kanga do ke to bala mina o sabat la ka wajide sallallahu alaihi wasallam o man yasin ka chiden kaburuma sallallahu alaihi wasallam o man yasin chide ma ko be da do nyini chiden fe kama do chiden ko karamina wole yeniye bebe se ke yasin ala manyamima to wada chiden ni sahaba do rebe to nyofe amuso kono dimi me damina ya so muso kono bananilo time damina abin yasi Allah ta'ala maka ala dali ba fa ko ala ile ba kalama ka fo tuma ni chiden bola ka bita vo ya jila kadi ne yenye kani chiden nga amen yamma ne chiden me fa ka wuli ka do madina kono
muso do ka tindimi damnana amina kanya juma chete bando wala Allah ta'ala be dimi no ya muso ma ana muso be fara nyonga ka nyasi Madina to wana mina muso be tase Madina tindimi be damna muso be jiri kiden ko karawle la sallallahu alaihi wasallam sahaba fana ko le famia wole ko somo ma soro sahaba ka watila min do sigimbe kere kere bolo ma kala be do ke moyi kama soro kiden yere fana mo ke sallallahu alaihi wasallam ni kiden to ko ke ni kiden fatula lomina o tano o be ala wole nyamima wole be laban ka de kaburu bake ni ka ni famia kalon ka vanga dina e fendole wole ka be nyasi ala ta'ala ma ka be tu sukun la ala ta'ala kelenga ka be miriya la ala ta'ala kelenga ye ala ta'ala wole ikana fendo ini ala ta'ala che wole kadi ala ta'ala yi kiden fana kan kara wole la sallallahu alaihi wasallam ni famia ni ko fa yin ngale be soro kana mo bi sigila ni bara ni kama ka olu sigi mo ni ala ta'ala che ko yere kere kere ka be uma ni kongo ya be mo min dala o tigla mo bo nyasi oluguma ko lui ala dali ke oye ke isigo kama o lonimbe o barawma olu be tlan ka da tlan rofla a folo folo olu manshia olu ka do ko sebe olu le moye ni sela oluguma o be ala o tala kilene wole o te jina wole o te malaka wole o be nyasi ala o tala kilene ma ka do kiye ni hamna ko ka mo wore soro o fana be nyasi o tila mo mo bo kala oye o be bid'a le kala o be julumun soro o de baraji soro mo la baraji oye ki sigi do ke kama mo oye lo oma ni ko ya ka mo min soro be ti le fe ki ala dale aye ni hamna ko ka min soro o be ti le fe ki ala wole oye kata so e fana te fembre wala fo ala oye bid'a femla cheka do fo ka tene bal abese ka mo la se flanga fuyama ile yere tagani ko fe abida yoro jumai wole ka fo ibena do mo ni ala chesisa mo to no jigi sem ala wata la ka to mo jatena gbele ala dal la to mo tini ko se ala wata la ma to ala ko chide ma sallallahu alaihi wasallam wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib koni jonke mayinga ni alama kiya fo nka jona koni kasru nka jonla ujibu da'wata da'i idha da'ani me wole kala ka do jebi tuwana minana kan wole o ko son jonsa falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun jon kan ga Allah ta'ala ka wole kan jabi ko yera kolo Allah ta'ala ka Allah ta'ala kelin wole ni o kala o be kana yaso ni bayira na kafo afola chide ina le sallallahu alaihi wasallam kaya fo mo ina kala o ta'ala ka suru aka jonla tuwana minani jon ka ala wole jon bele kan ka ala dali bele ka kan ka ala wole ni le ki sigi ka fo le be do kala moye kile ka do be jabi ile be ala kile wala moye mo miriya bin alla ile le kan mo jigi bin alla ile le kan silamayan na mingala ka fo konye ala wole o be bele mo ma ani mo tese ko ketu ka sawya ke ile be oye a fitna rodo mire ka jo ka to ka tumana mina ni ile nana salomina o ya soro mo ma lo bena ala wole nyamima kama so ile dona mo ni ala daliche mo kan ga isi kharaka yoro mina ile ko ba ke oye o yoro lai chide no ma isi kharaka mo si telekele sallallahu alaihi wasallam me ile ko isi kharaka mo oye ni ile nana salomina bena ka jogoti abo nyama fana mo kan ga ala wala wole yoro mola ala wala kan ka dali nyamima ile dona mo ni ala chawro tola mo ma lo ala wole nyamima ile salalo na ka jogodi abena tagallaba mo bena te kaburu dala shedana mena fuina kaita kaburu dala ka ta ala wole ko ala molo ala ka mo nyimalo aita kaburu dala ka ta ala wole ko no kela kai ka do bena jabi lo be taye ko be ta ala wole le kaburu dala orobo damina shedana mena fuina ko fe ko ni kai nyemo na kaburu dala yan ko na ni tigi yere le wole ko kama so ni ala ka mo nyimaye yeni wole ni be Allah si Allahu ta'ala manu kala do be jebe kaburu bato shiaman damnana ni nyalima usawiya ko so mo be ni barasu la ya dabla we tubi kata Allahu ta'ala ma mo sigin me ko be do kala mo ye ko te fembre wala fa Allahu ta'ala ni so masa ga te fembre wala fa Allahu ta'ala ay fana te wole kala bid'a sirala
abalaw tala wala na to sanimo ye abalaw tala wala ni wala jogo ci den kan karamina sallallahu alaihi wasallam al nasra kale bida ci jogolo bida melo abe mo wala se flanga fuyama yimma bala e kana so la fiyo o to e kan ka mulike na so ye ci atige ye mo nya si alaw taala ma ye alaw taala yira mo lo kan ka alaw le nyamima bal ala mo yere na sigala ma ka ko mo jigi ba ka do kan abi tufa ka bo o place to la ka mo nya yira alaw taala la al imam ahmad rahimahullah dona na ma londo kay do ke aye awolo ba kay abamsoyi walma ay do ke adin o kem ngala imam ahmad akayra tikila ko ne joni mo be mo min segere kay do ke ni manga ka segere de ile re ta ita sirgi ta ka lof la sir ka lawo tala dali muso tagani ko fe ani do nyinna tagani ko fe asorla ki bolo korota ka do ke atigla moy ala ka do jabi o ka mainga ko munaki makanyina akome sina ajiri kana langa do ka na jigila na do ka lombore ni problem bare ka so abini nyase ne lema o to iba lo ni yoro la misiri mu sigi me do ke kam olu fana be do ni kitini kono misiri do be olu sigi me do ko kanima ni problem fen fe kam mo do so misiri to kono o be na ko limamu do ke siga taro te chine takabulu ye sallallahu alaihi wasallam limamu yo korosi limamu kan ka mo bla ala wala bele kakan ka ala wala wala o sen fe sani ka mo do ilan be min ka dina karsa do kan yi basi to la ibe temena isenga ini do ka nyogo be ilan bo la karsa do kan basi to la meka mo do bla wati bebe do le nyine o ti kelen fe ni ha min ki so do mira be la ole ka ele min be bla la o place la oye an na so be ala le wole la ama fonge be sira min ka oye bida sira ye al na so suna mi se do ba kala mo be baram kala bida baralo o kan ka dabla ka tubi ka ta ala o taala ma ka ala wole chunya fo mo yinanga olo kini re ka wati be do kelaye mo ye dal misri do dépasser la oli rebe period le fixer kabla ni be do ko be no wari ni fana be do ko be no wari ni fana ka shamandi o do ke cho ani le ma shamandi o do ke cho te ke kele ama fa nga yele malaka be commerce akala logo fe misri do ma lo fere ke kama oye afolay aflana o fana ka cho ka temeninka oye ka fembere wole ka fara ala wata alaka kama so ni momin kan bunda dayire ayre ka fo kale be do kala mo ye abete me developer la katara fatigla mo be ta alla banga ke jena batolay atigla mo be la banga ke shaytana bato bagay atigla mo be la banga ke fembere bato bagay minti ala wata alay wole ka sha an ka wati ni nasisan ni jena to zikru lawbe ni shaytana to zikru lawbe ni kolo jan zikru lawbe nunu bebe fembre le wolila minti Allahu ta'ala ko sallahu ta'ala ko walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha Allahu ta'ala ko Allahu ta'ala to yi to baraka mawi Allahu ta'ala to yi to nyumo yi to nunu kan fo ka se nyuma ya dana Allahu fad'uhu biha ay Allahu ta'ala wole ni atoye ni role ya grupu shiala grupu kala grupu nani dobe o ma ala wole ni ala toye o era ma fembre wole ni ala toye o do filila o do kafiri ala ala ta'ala ma grupo dobe o do ka ala ta'ala wole ni fembre toye afom ngala fad'uhu ay ala ta'ala wole biha o lo ma baraka ni biha ire o lo ko ninga ala wole mo ka fembre toye ke ka ala wole o lo jonye mo be ala wala ni toye ni mana qur'ana kono mimma sabati kidinga hadisa kono sallallahu alaihi wasallam o tigla mo be alale wala na so ale kala ni alale o tigla mo be alale wala ni fembere togoy fembere togolo ala wata la togote ado ba fo ko ala to be mana qur'ana kono ala to be mana hadisa kono ma fa ngo yi o sabati la kidingo le sallallahu alaihi wasallam aw 'allamta wa ahada min khalqik aw sa'atharta bihi fi ilmi al-ghaib indak we dalle ka fo ala to be mana qur'ana kono ani ala to be mana hadisa kono nga ile balon chodi ka fo ko ala to do le be niye asabatila ala o tala to yala kata so mana qur'ana kono iko lo chodi hadisa ngo be salama yelon bo manyini ka tuma do lo ba fo ko ni hadisa ko do ay folo ko baramanga kakala tuma do ko ni hadisa ni ko akai ko sahiholo ko barabe se kakala obo fola ka be mulema obo fola ka be sanadu lema momin ka hadisa la kali ina fa Imam Bukhari rahimahullah as-sabatila ka fokale kan kitabuni sebe
ale ka mina karamɔgɔ min bolo an b'o le tɛntɛn fɔlɔ ka filɛ est ce que o karamɔgɔ nin mɔgɔ min ni baara bɛ k'a lɔnni na est ce que condition dafala karamɔgɔ cɛ la wa n'an banna o la an bɛ taa o karamɔgɔ sanfɛta fana fɛ est ce que condition dafala o la wa condition looro o le ka kan ka dafa ni hadisa bɛ kɛ sahihu ye a kelen kelen bɛɛ bɛ filɛ o cogo la fo ka taa se sahaba ma ka sɔrɔ sisan an ma sabati k'a fɔ ko nin hadisa nin ka ɲi o bɛ kɛla hadisa la min bɛ sela an ma o tuma fɛ n'i le ko nin tɔgɔ nin ko ala tɔgɔ la an bɛ maninka k'i bɔla ne yɔrɔ juma i ka dɔn cogo don k'ala tɔgɔ don n'i ko nin le tun bɛ Musa bolo alayhi salatu wa salam an ma f'i ɲɛna k'i le k'a dɔn cogo di ko nin tun bɛ Musa bolo sammu lana rijalakum ele ka mina mɔgɔ m'o bolo o tigi tɔgɔ f'a ɲɛna o fana ka mina min bolo fo ka taa se Musa ma alayhi salatu wa salam n'an k'o kelen kelen bɛ tɛntɛn ka taa o bɛɛ ka dariso ka ɲi o bɛɛ ka mankutu ka ɲi baara bɛ se ka kɛ o bɛɛ kumakan na an bɛ sɔrɔ sa k'an bolo kala i bɛ se k'o sɔrɔ ɲɛ jumɛn ma siga foyi tɛ i tɛna se k'a sɔrɔ kɔsɔ sitana kana tulon kɛra o ye nɛgɛnɛ ka jinɛ tɔgɔ d'i ma ka sitana tɔgɔ d'i ma ko nin de tun ye Isa bolo alayhi salatu wa salam ko nin de tun ye Musa bolo alayhi salatu wa salam ko nin de tun sɛbɛn bɛ Sulemana ka yiri kan ka faniya la ciden na jɔn k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ tun bɛ Sulemana ka yiri kan alayhi salatu wa salam jɔn k'o f'i ɲɛna jɔn k'a fɔ ɲɛna ko sɛbɛn dɔ tun sɛbɛn bɛ Musa ka yiri kan alayhi salatu wa salam i k'o dɔn cogo di i y'a dɔn k'a fɔ i ka kunfɛ k'ale fɔ o ye a kɛra fɛn fɛn ye an n'u bɛ se ka ala tɔgɔ lɔ min nana kuranna kɔnɔ an bɛ dɛngɛniya sɔrɔ k'a lɔn k'a fɔ ala tɔgɔ de ye o ye min nana hadisa sabati n'o la an bɛ dɛngɛniya sɔrɔ k'a lɔn k'a fɔ k'ala tɔgɔ de b'o ye mais kolojan mun b'i bolo o ye sitana tɔgɔ ye kamasɔrɔ sitana mako tɛ k'a fɔ k'i y'ale wele ya ibilisi sitana mako t'o la sitana mako bɛ min na dɔrɔn i ye fɛn wɛrɛ wele min tɛ ala ye hali portable b'i bolo n'i sila k'a fɔ ya porta k'o fɔ ka seya ka joli bɔ a kan lɔndɔ i bɛna kumakan dɔ mɛn portable ni fanfɛla la yala portable de kuma la a ma kuma o sitana de kuma la i fɛ yala sitana dɔ ko portable sitana tɔgɔ tɛ o sitana bɛ min kɔ dɔrɔn i y'a lato yen ka fɛn wɛrɛ ta sitana b'o de kɔ i bɛna fɛn min ta o ye n'o kɛla ale tɔgɔ ye o ka d'a ye n'o yɛrɛ fana ma ka a ta ye o ka d'a ye janko a kana kɛ ala ta ye kamasɔrɔ laɲini bɛ sitana la i n'a fɔ ala ko ɲɛma innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir sitana b'a ka da'awa kɛlɛ a n'a b'a ka weleli kɛ a bɛ se ka taa mɔgɔw fili jahanama kɔnɔ ɲami ma ala ko fad'uhu biha ko a ye ala o taala wele ni ala yɛrɛ tɔgɔ ye ala yɛrɛ tɔgɔ ye jumɛnw ye mun nana kuranna kɔnɔ ani mun nana hadita sabatinaw la n'i bɛ ka ala o taala wele ile fɛ ni kolojan ye ahamu sakako khalaw yasu o bɛ se ka kɛ ala tɔgɔ ye cogo di siga t'a la i bɛ sitana de welela o ye hali n'a sɔrɔ ile fɛ i bɛ ala de welela walima kolojan dɔ bɛ ile bolo ele b'o zikuru la ko mustajabu b'o la ko dɔw jaabi ka teli yanni k'a fɔ k'i bɛ jinɛ wele ni sitana welela o ye i tɛ ala o taala welela walima malaka tɔgɔ dɔ b'ile bolo walima fɛn dɔ tɔgɔ sa'ada babil ka to ka se k'olu zikuru sɔn yanni k'a fɔ k'i bɛ fɛn wɛrɛ de welela i tɛ ala o taala welela o tuma fɛ ala ko fad'uhu biha ko an ye ala o taala wele ni a tɔgɔ ye moriya dɔw sigilen bɛ nin kan ani mun sigilen bɛ k'olu bɛ dugawu la mɔgɔw ye o dɔw ka zikuru sigilen bɛ ninnu wele kan o de kɔsɔn i b'a dɔw jateminɛ hali a ka ala o taala wele n'a tɔgɔ ye min nana kuranna kɔnɔ a dusu tɛ lafɛrɛ fiyewu f'a y'a dafa ni ninnu ye a bɛ se ka ala wele ya latifu o ye ala o taala tɔgɔ sanuma ye i bɛ ala o taala wele ni o ye baasi t'a la n'a sarito dafa la nka ale tɛ dan o ma a kɛlen ko ka latifu zikuru a bɛ sɔrɔ sisan ka na ni jinɛ tɔgɔ ye ka ban ka na ni sitana tɔgɔ ye ka yira k'a fɔ ko khadimu min bɛ ala tɔgɔ la o ye ko le ye o ye ka faniya la ala o taala la ko ala tɔgɔ kelen kelen bɛ ko khadimu b'a la ala o taala ko walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha ala o taala ko ala tɔgɔ ye tɔgɔ sanumaw ye tɔgɔ ɲumanw la a ye ala wele ni o ye ala m'a fɔ k'ale wele ni khadimu tɔgɔ ye ala fana m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko khadimu bɛ ale tɔgɔ la nka ninnu ye jinɛw ka lamarasali le ye ani sitana ka nɛgɛnɛgɛ de ka di mɔgɔw ma nin ye gurupu dɔw ye m'o bɛ nin baara suguya kɛ la a ko min kɛ fad'uhu biha dɔw fana bɛ yen olu ka weleli kɛ ni ala tɔgɔ ye mɛ u bɛ fɛn wɛrɛ de welela o fana dogonin bɛ ka jɔ fɔlɔ kan i ye nin lamɛn kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ fɛn wɛrɛ welela ni ala tɔgɔ ye mɛ olu fɔ bɛ ala de welela o misali dɔ ye min ye ala taala tɔgɔ sanumaw i ye ala taala wele ni o ye nka ala tɔgɔ sanumaw tuma dɔ la i bɛ fɛn wɛrɛ wele ni ala tɔgɔ olu ye a bɛ kelen na k'a fɔ k'i bɛ ala de welela o misali dɔ ye min ye alatif latifu ye ala taala tɔgɔ barakama ala taala tɔgɔ lo ka ala taala wele ya latif o ka ɲi kosɛbɛ k'i to o kan ala taala bɛ hinɛ i la ani i bɛ ala taala de welela o ye n'a tɔgɔ sanuya nka n'i ka jateda dɔ sigi ala ka ban i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ fɛn wɛrɛ de welela min tɛ ala taala ye
wala ko se mo be latifu zikru keme ani muwa ani konodo o ya non ka fo ko be fengbere le wole la ni ala toye kama so la nyini min be o jate da keme ni mo ni konodo la ko ka hindu bo la mo ko hindu bo to ko hindu bo fo ka ta sa dana wole bena keme ani muwa ani konodo ma wolo ko fe ni kan zikru ka keme ni muwa ni konodo khadimu be ni togonina o khadimu fana fen la bene dalute o bolo o ma shaytana min be ni kuma bina nyaso masisa ko abita sone o shaytana to ko fe mo ba ko khadimu do ba ko ruhaninaw abale shaytana kele ne ateke keme ani bisaba ayre teke keme ani muwa ani segin foyeke keme ni muwa ni konondo ka kere ka be o ma wole jati dai wole be ka kata mima na kera oye ibe fembere le wole la ni alawo taala toye ima la wole ni atoye alaw taala to iba zikru imma ko te jate dala imma ko te giya ke jate dala ile mi be hasbunallahu wa ni'mal wakeel kala woleni o yow kan fokateme meni ka jate das gala ka ke kemenani ani biloro yalon ka voka beta sone fembere le fe ile be femi wolila oye minti alaw taala note ni hasbunallahu wa ni'mal wakeel alaw taala ka fayna yoro na majate dafo alaw taala ko ma alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صحابه رضي الله تعالى عنهم تبنا من أفلاكو كافر كان يوم لا ده وكما وكين يسأل الله تعالى ما وما سنا وكين جيس الله تعالى كا وكا دوفر وكلمة نياكا وكا ميفو حسبنا الله ونعم الوكيل الله تعالى ما جت دافو كوكو فو وتما جت داكو ترى وكا فوني لمن يمي ولو كسوكا دو جبلا وكا فوني على ينسرني يمي ولو كدوكا دو جبلا woka fo ko to sira mika ole ka do jebla no de jadida fuitala menile ki ba obema kini sigi kiba ke kemenani ani biloro ama fuina ngibe fembere le wolela ni ala toy yunus alayhi salatu wassalam to wana mina jiga ka ala kono fanada fi zulumati akala wala wole dibi shaman kono alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin akala wala wole ni kuma kan salmani ala wala ma jadida fo anyina ala alama fako Yunus alayhi salatu wassalam akani zikru ni ke keme saba ni ta ni saba ama fana ka ke keme ni ta ni kele kama so ile ke ka jate dablala iba yela le ka ko ni jate dani ko place balado jebila no de ta ke ka ba maw hakilima te ko ka konfete menile kai iba kala ka be keme saba ani tan saba ma o ba yela le ka fo ki ba yela ka fo ni jate dani lo yorobala do jebila iba yela ka fo ni jate dani place bala do jebila iba yela ka fo ni jate dani abeke sababu ka do jabi o sababu ya ko so o miriya mi bi kono oye bidia miriya ye